Shalom, menjua-jua man banta krina senina moria ija paperingan ori enda jumpa ka kita ibas PA online ta makana sope sie mariras kita artoto kita. Bujur Tuhan igejapkan kami pengkawal hindu bas geluh kami. Mesikel kami ngalukan katandu ngeranalah kam arah bahan PA moria enda gelah jadi gegeh kami. Ibas gelar Tuhan Yesus artoto kami. Amin. Senina Moria si jadi bahan PATA Minggu 23 20 Agustus 2026 enda ibuat ibas Kolose bindu telu ayat 22 25 bagenda katana. Okam budak-budak patulah mantuandu ibas kaipe. Labo saja tupung ia ije tempat-tempat kam darami pujin ibas manusia nari saja. Tapi bahanlah alu ukur du bulat arkiteken kemalangendu mantuhan. Kai pesi bahandu dahi kela alu tutus tempat-tempat kam erdahin guna Tuhan labo guna manusia. Ingatlah ibas Tuhan nari kap upahdu. Alu kendu mekai singgoy sikap Tuhan man anak-anakna. Sebab Kristus ngetuandu si tuhu-tuhu janah kam budakna. Janah kalak sirbahan salah. Sepe jelmana hukum rikutkan salahna. Sebab krina manusia la rendobah lebih-lebih dibata. Terjeng-jenda katana. Temata erdahin guna Tuhan. Tujunna gelah moria nuriken palas ras tujun erdahin. Si peduaken gelah moria dahikan krina pendahin si tep-tep wari alu disiplin la jungut-jungut la erbanding-banding bujur ras setia. Nah senina moria erdahin sada si usur kel si lakukan kita benakan benda pagi-pagi seku tengah berngina moria kuskas kaikin erdahin adis sungkun ka kaikin tujun ardahin. Lik piga-piga si mekatep kel iturikan karena dahin. Lik deba ngatakan ca ardahin guna datken upah. Entah sen, entah duit. Ardahin guna ngisi waktu luang. Lik kadeba ardahin guna mengaktualisasikan diri. Jana lik kadeba ardahin guna meningkatkan status sosial martabat ras sidebanda. Nah, cara pandang erdahin lit kalak sirdahin adina si idah semangat. Tapi lit kange deh bakal erdahin lit perasaan pekerjaan itu adalah beban, latih, bosan, terjeng rutinitas, entah pe kesemalan. Wari enda ibas bahan PA Moriata Paulus mereken pengertiin simbaru man perpulungan Kolose. Perpulungan Kolose, perpulungan singuda. Tapi adina si ida perkembanganna cukup mantap. Perkembangan kini tekena trida. Jana ibas perpulungan dem kelbas kekelengan. Jadi perpulungan endang git lazar kini teken pebagesi pengangkan karena kata dibata jana tuhu dem kekelengan banci sinen ibas pasal sadanar. Makana relasi nasi mahuli ras dibata tuhu terida. Maka ibas paksa enda Paulus nuriken ugakin arusna orat geluh kalak si mempunyai relasi dengan Tuhan. Terkhusus bas ogenta enda orang geluh sebagai budak. Paksa sie ibas perpulungan elit sistem perbudakan, sistem perekonomian perbudakan. Bagi sita budak makala sila ngasup ngalari utangna maka itukur dirina jadi suruh-suruhan jadi budak man si nukursa. Maka bas geluhna budak ngelakokan kerina dahin si suruh tuan. Ia iteruh kuasa tuanna dikontrol tuanna. Maka mekatep pendahinna labo ergaken.
la ngaloken upah maun lit perasaan dipaksa jana tuhu kecibalna pendahin budak enda pendahin si cukup rendah bespaksa si. Amin na bagay ya Paulus ngatakan uga dage arusna si ilakoken budak si enda pe ikawitken banci jadi bagin kita iba sendahiken dahin si tep-tep wari. Kai harus ilakoken budak. Si pemena ara ogenta enda ikatakan patuh bas kaipe. Patuh artinya taat bas kaipe. Patuh disiplin. Sentudu uras arusna aturan kai siaturken arus ilakoken. Waktu patuh kata wari harus patuh makap ibas krina paksa. Labo terjeng subuh iidah kalak entah pe idah tuan na tapi entah pe la iidah. Jadi subuh li singidah rasla li singidah sa makana erdahin sebagai budak harus patuh. Li CCTV entahlah li CCTV na harus patuh disiplin. Si peduakan bulat ukur mereka ngaruh simbelin iba carang geluh. Adina bulat ukur erdahin entah pe sepenuh hati tentuna ulih pendahin pe ulin asangken si erdahin la sepenuh hati. Si petelukan ibabai tutus nunut seh erkedungan la tangkap pulahken dahin seh dung dahi kencang. Si peempatkan ikatakan Paulus erdahin guna Tuhan labo guna manusia. Pendahin jadi persembahan man Tuhan maka ikatakan guna Tuhan. Jadi termulialah Tuhan arah kai si lakoken. Seh maka tupung idah kalak sinterem pendahin idah kalak Tuhan bagai di bata erdahin aluratur bas kitab Kejadian sada jana arasie kalak sirdahin kalak tek man Kristus pe erdahin aluratur ibas sendahikan dahin bagi kai si arusna ilako kendai kai dage perlu igelem selaku budak. Ibas paksa Paulus ngatakan si pemena bas di batanari upahno. Jadi bagi kata kami dai makana budak la ngaloken upah la iergaken ibas paksa si. Tapi Paulus mereken motivasi pencembah makana ibas di batanari upahno. Di bata si mereken upah. Di bata tuan jadi biasana si mereka upah si mada dahin. Jadi ikatakan Paulus makana di bata mereka upah nang dangi kalak sir dahin. La terjeng nang dangi kalak sir dahin jadi kena alu kena kai singoy sikapkan man anak-anakna. Arasieda ngatakan sama kada di bata ngidah kalak sir dahin jadi kena jadi anak-anakna anak-anak di bata jana tuhu mereka upah. Jadi idah di bata sekubas pusuh ta tupung kita erdahin. Sebab ibas sada Samuel 10:6 ayat 8 tangkas ikatakan Tuhan ngidah pusuh labo ngidah rupa arasienda ibabai makana tupung kita dahikan kai pesi dahikan kita subuk ngaloken upah bas manusia nari subuk lah ngaloken upah dahikanlah alu bulat ukur tutus patuh bas pusuh nari sebab si gejap maka dibata si mereken upah ta si peduakan ikatakan Paulus makana Tuhan adil keadilan dibata teridah arah ia mereken si sentudu ras perbahanan manusia. La ardobahan lebih-lebih dibata makana ia mereken upah si adil, si salah iukumna, si benar kena.
Nah, enda maikatakan Paulus nangdangi perpulungan Kolose. Kai dage adina si kawitkan ras kegeluhenta si tep-tep warina. Si pemenang. Kai pe sidahikan kita mereken nilai yang cukup penting. Pendahin sada bagin sila terpersirang keras kini teken. Makana kalak sir kini teken, kalak si senang meriah ukur ibas ardahin. Si peduakan la ardobahan pendahin sekuler ras pendahin pelayanan. Lalit si ganjang teruken kerina guna kemuliaan di bata. Jadi persembahan taman Tuhan. Karena kerja dan ibadah seri akar katana avodah si artina maka kerja dan ibadah. Arasienda bajis katakan kerjaku adalah ibadahku, kerjaku adalah persembahanku. Semalna ersembah mereken si mehulina, si badiana la ercacat makana arah geluhta. Kai pesidahikan katakan bas pusukta enda persembahan kuman Tuhan. Subuk nuci piring, subuk erdakan, subuk kai pesidahikan kita. Ingat itu untuk kemuliaan di bata. Bagendam akap kami ibas paksa enda, mari sidahikan dahinta alu si tep-tep wari alu disiplin, laju jungut, la erbanding-banding, bujura setia sebab di bata ngidah pendahinta. Jana video si tonton kita bas minggu enda babai kita memotivasi hidup dalam ketulusan. Tuhan masu-masu ras kita artoto. Bujur Tuhan ialokan kami katandu pengasup dage kami dahikan dahin kami sentudu ras surah-surado. Ibas gelar Tuhan Yesus artoto kami. Amin. Mejojo aman bantakrina. Selamat RPA. Shalom.